kalau dia berada dalam keadaan uzur. Dan uzurnya ini tidak semua uzur. Uzur-uzur yang memang layak untuk dijadikan sebagai alasan, seperti dia tak boleh pergi karena sakit. Yang menghalang mereka untuk ikut bersama dengan kamu adalah keuzuran. Yani di sini Nabi menceritakan waktu kaum muslimin pergi ke Badar untuk berperang, ada golongan yang lain yang tak ikut. Kata Nabi, yang tak ikut tuh sebahagiannya dapat pahala sebiji macam kamu. Kamu tidak melangkah satu langkah dalam perjalanan ini, sama persis mereka dapat seperti kamu. Apa sebab? Mereka ada niat untuk ikut tetapi tidak mampu karena ada keuzuran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nawayna ta'allum wa ta'lim, tadhakkur wa tadhkir an-nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin, Allahumma amin. Kita sampai kepada muka surat 107 106 tentang apa uzur yang benar. Sudah? Ya? Udah bahas ke belum? Tentang keuzuran. 106. Apa uzur yang benar? Tajuk masih memperbahaskan tentang sholat berjamaah. Dalam kelas yang lalu saya berbahaskan panjang lebar tentang hukum sholat berjamaah mengikut pandangan beberapa ulama, ya. Kemudian dibahaskan juga tentang keutamaan melakukan sholat Jumat khususnya bagi laki-laki. Bagi perempuan sholat Jumat tidak wajib, tetapi bila mana dilakukan oleh perempuan sholat Jumat, maka gugurlah untuk melakukan sholat zuhur. Yani tidak perlu lagi untuk melakukan sholat zuhur kalau sholat Jumat dilakukan oleh perempuan walaupun tidak wajib. Hanya di dalam sholat Jumat itu syaratnya dikira 40 orang, dan 40 orang itu daripada laki-laki. Kalau laki-laki 1, 40, kemudian 39 perempuan, tak sah sholat Jumatnya. Disebabkan karena 40 orang semuanya laki-laki. Perempuan tidak wajib dan tidak dikira satu daripada 40 orang walaupun ramai. Karena kewajiban untuk melakukan sholat Jumat adalah kepada laki-laki. Tetapi bila mana perempuan melakukan sholat Jumat, gugurlah kefarduan melakukan sholat zuhur, yakni tidak perlu lagi melakukan sholat zuhur. Saya bacakan teks Imam Abdullah bin Al-Haddad mengenai keuzuran di dalam melakukan sholat berjamaah. Dan ketahuilah, kata beliau, bahwa uzur yang benar itu paling banyak menggugurkan kewajiban saja, manakala pahala itu tidak akan dicapai melainkan dengan perbuatan saja. Benar, ada kalanya orang yang beruzur tidak dapat menghadirkan diri dalam sholat Jumat atau jamaah, itu mungkin memperolehi pahala juga, seperti orang yang beruzur karena perutnya buang air terus menerus, atau yang dikenakan penjara karena bersalah, dan yang seumpamanya. Ataupun dia sendiri tidak beruzur untuk hadir, tetapi dia akan menyebabkan kesusahan yang berat bagi muslim yang lain jika dia meninggalkannya. Umpamanya uzur orang yang menjaga pesakit, yang tiada berfamili dan sebagainya.
Maka orang yang mempunyai keuzuran seperti ini atau yang sebelum ini, jika terasa dalam hatinya perasaan sedih dan menyesal atas ketidakhadirannya, meskipun dia mempunyai keuzuran, niscaya dia akan memperolehi pahala juga, atau memperoleh pahala. Berbicara tentang a'dzarus shalah, uzur-uzurnya salat, yakni bila mana tidak dapat melakukan salat berjamaah. Kan dalam hadis yang sebelumnya saya bahaskan, salatul jamaah tafdhulu an salatil fardhi bi 27 darajah. Salat berjamaah lebih utama daripada salat bersendirian 27 derajat. Dalam hadis yang lain Nabi pernah mengingatkan, teringin saya suruh satu orang untuk mengimamkan salat berjamaah dan saya pergi cari rumah orang-orang yang tak salat berjamaah, saya bakar rumahnya, kata Nabi. Yakni mempunyai makna hadis itu ancaman kepada orang yang enggan untuk melakukan salat berjamaah. Hadis-hadis yang seperti ini yang mempunyai arti galakan dan juga seruan yang keras kepada laki-laki khususnya untuk melakukan salat berjamaah di masjid, bila mana menghadapi keadaan yang ia tak mampu untuk melakukan salat berjamaah, seperti berada dalam keadaan, tadi di sini sebutkan apa? Kalau dia berada dalam keadaan uzur, dan uzurnya ini tidak semua uzur, uzur-uzur yang memang layak untuk dijadikan sebagai alasan, seperti dia tak boleh pergi karena sakit. Dia terbiasa salat berjamaah, tapi dia tak boleh pergi untuk melakukan salat berjamaah disebabkan karena sakit, atau jaga orang sakit. Kalau ditinggalkan orang sakit itu tak boleh untuk mungkin akan teruk keadaannya, jadi tak boleh ditinggalkan. Maka orang yang seperti ini yang mempunyai keuzuran untuk hadir salat berjamaah atau Jumat, maka ia tetap diganjar dengan pahala jamaah atau pahala Jumat tadi. Ini diambil daripada satu hadis Nabi SAW dalam satu perjalanan jihad baginda Rasulullah SAW. Saya ingat dalam peperangan Badar masa itu, Nabi bersabda, sesungguhnya di belakang kamu ada golongan yang kamu tidak melangkah satu langkah dalam perjalanan kamu berjihad, melainkan mereka juga mendapatkan pahala sebiji seperti kamu, tapi mereka tidak ikut. Yang menghalang mereka untuk ikut bersama dengan kamu adalah keuzuran. Yani di sini Nabi menceritakan waktu kaum muslimin pergi ke Badar untuk berperang, ada golongan yang lain yang tak ikut. Kata Nabi, yang tak ikut tuh sebahagiannya dapat pahala sebiji macam kamu. Kamu tidak melangkah satu langkah dalam perjalanan ini, sama persis mereka dapat seperti kamu. Apa sebab? Mereka ada niat untuk ikut tetapi tidak mampu karena ada keuzuran. Di sini Nabi mengambil kira tentang keuzuran yang boleh diterima, yang tidak menghalang orang yang punya uzur untuk mendapatkan pahala juga dari Allah Subhanahu wa taala. Ada sebahagian orang yang mempunyai keuzuran, tapi uzurnya tidak layak untuk mendapatkan pahala. Mungkin keuzuran itu keuzuran biasa, ataupun orang yang dia malas umpamanya. Maka dalam hal ini walaupun dia tidak ikut, walaupun dia mungkin salat di rumahnya, tetapi tidak mendapatkan fadilah seperti orang yang datang keluar berjamaah. Dengan demikian dalil yang menyatakan bahwasanya niat itu lebih baik daripada amalnya, salah satu contohnya adalah seperti ini. Hanya orang yang ada niat berbuat tapi tak mampu karena uzur, maka niatnya melayakkan orang yang niat untuk dapat ganjaran yang sama seakan-akan dia berbuat amal tersebut. Fahimtum? Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad di sini mengatakan bahwasanya uzur ini ada yang menggugurkan kewajiban, tapi tak semua uzur yang melayakkan orang mendapatkan pahala. Contohnya apa? Salat berjamaah. Taib, salat berjamaah.
ada orang tak dapat pergi sholat berjamaah. Apa sebab? Ada tetamu di rumahnya. Adakah tetamu merupakan uzur yang melayakkan seseorang tidak melakukan sholat berjamaah di masjid dan mendapatkan pahala? Tidak. Ya, dia ada uzur karena layan tetamu, tapi bukan karena melayan tetamunya kemudian tidak sholat berjamaah di masjid mendapat pahala yang sama dengan orang yang pergi ke masjid, walaupun ada uzur. Tapi uzurnya di sini bukan melayakkan dia untuk mendapatkan pahala jamaah, walaupun membolehkan kepada dia untuk dia tidak pergi melakukan sholat berjamaah. Jadi ada uzur yang membolehkan menggugurkan kewajiban dengan tidak berdosa, tapi tak dapat pahala. Ada keuzuran yang menggugurkan kewajiban, tapi dia dapat pahala. Jadi dua keuzuran itu berbeza. Tengok keuzurannya yang mana satu. Orang yang tertidur daripada sholat berjamaah, kan uzur juga. Naam, uzur. Adakah keuzuran ini mendapatkan pahala jamaah? Ya tidak juga. Tapi tidak berdosa dia meninggalkan orang tertidur daripada sholatul Jum'ah. Contohnya, tertidur daripada sholat al-Jumu'ah, dia tak sholat Jumat, bangkit sudah selesai dari sholat Jumat sudah selesai. Maka dalam hal ini gugur kewajiban bagi dia melakukan sholat Jumat disebabkan oleh karena adanya uzur, dan uzurnya ini uzur yang boleh diterima dan tidak berdosa kepada orang itu karena meninggalkan sholat Jumat karena tertidur. Tapi adakah dia dapat pahala? Tidak. Berbeza dengan keuzuran yang tadi, dia nak pergi tapi perutnya berjalan, jadi tak boleh tak pergi. Jadi ini keuzuran yang dia kalau tak buat kewajibannya gugur, pahala tetap dapat sebab dia nak pergi juga. Faham tum? Jadi tidak semua keuzuran yang membolehkan seseorang mendapatkan pahala, dan ada keuzuran yang menggugurkan kewajiban tak dapat pahala, ada keuzuran yang menggugurkan kewajiban dan melayakkan orang itu mendapatkan pahala. Jadi bila mana ada pembahagian seperti ini, maka seseorang bila mana ingin melihat dirinya itu uzur, hendaklah memastikan dulu keuzuran ini yang mana satu. Adakah keuzuran hanya menggugurkan kewajiban tak dapat pahala, dia tetap rugi juga walaupun tidak berdosa, atau keuzuran yang menggugurkan kewajiban tetapi dia dapat pahala? Inilah yang keuzuran yang perlu untuk diutamakan, khususnya bila mana ingin melakukan sholat Jumat atau sholat berjamaah. Faham dong? Tapi Imam Al-Haddad di sini meletakkan jika terasa dalam hatinya perasaan sedih dan menyesal atas ketidakhadirannya, yakni kenapa aku tak dapat pergi sholat Jumat, kenapa tak pergi sholat berjamaah, hatinya itu kesal. Dia berbeza dengan orang keuzuran, okeylah, serono, yang ini justru menjadikan keuzuran sebab dia happy tidak melakukan satu ibadah, bukan keuzuran yang layak untuk dia mendapatkan pahala sebab dia serono tak buat ibadah. Faham tu? Oleh hadza kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh salah seorang sahabat Nabi namanya Zaidun Al-Khail. Zaid Al-Khail. Al-Khail itu artinya kuda, itu gelaran kepada Zaid. Dia bertanya, ya Rasulullah, ma alamatullahi fi man yurid atau fi man yuhib, ma alamatullah fi man la yuhib. Ya Rasulullah, apakah tanda seorang itu disayang oleh Allah dan apa tanda seorang itu tidak disayang oleh Allah? Kemudian kata Nabi, wahai Zaid, bagaimana keadaanmu? Yani kenapa kamu tanya soal seperti ini? Apa sebenarnya yang berlaku kepada kamu? Kata Zaid mengatakan, ya Rasulullah, asbahtu inni uhibbul khair. Wahai Rasulullah, saya ini suka kepada kebaikan, suka kepada orang baik, senang berbuat baik, susah hati kalau terlepas perbuatan baik. Kata Nabi, cukup itu adalah tanda orang disayang oleh Allah. 4 tadi, suka kebaikan, suka orang baik, senang berbuat baik, yakni tak terpaksa berbuat baik, tak malas, happy berbuat baik. Yang keempat adalah merasa susah hati kalau terlepas daripada perbuatan baik.
yakni terlepas perbuatan baik di susah hati. Allah, kenapa terlepas peluang aku untuk bersedekah, terlepas peluang aku untuk pergi i'tikaf, terlepas peluang aku untuk hadir kelas, terlepas peluang aku. Rasa sedih karena terlepas kepada kebaikan ini juga tanda kepada orang itu adalah orang yang dikehendaki kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau terlepas kepada kebaikan kita susah hati adalah tanda kepada kebaikan, jangan sekali-kali kita merasa senang bila mana terlepas daripada kebaikan. Faham dong? Bila mana berada dalam keadaan uzur, tidak salat, seronok dia tak salat, berbeza dengan orang dalam keadaan uzur dan tidak salat. Allah, yakni dalam hatinya itu teringin juga salat, maka dalam hal ini perasaan sedih hati terlepas kepada kebaikan adalah satu perbuatan baik. Fadhal. Fil hadis dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang beberapa golongan sahabat Nabi yang miskin datang kepada Rasulullah. Waktu itu Nabi sedang mempersiapkan diri untuk berperang. Golongan sahabat yang miskin ini datang kepada Nabi mengatakan, "Ya Rasulullah, bawa saya bersama dengan engkau untuk berjihad. Tapi saya tak punya apa-apa. Ada kekuatan, ada badan, ada tenaga, ini saja yang ada. Tapi pedang tak ada, makanan tak ada, semua tak ada." Minta kepada Nabi supaya dibawa dengan dijamin oleh Nabi keperluan perjalanannya, sebab dia tak ada kecukupan untuk nak membekalkan dirinya dalam jihad. Maka kata Nabi, "Qul la ajidu ma ahmilukum." Kata Nabi, aku tak ada benda yang boleh aku beri kepada kamu untuk aku bawa kamu bersama dengan aku. Yani aku pun susah juga, hanya ada cukup untuk keperluan diriku. Sementara yang lain ini nak ikut bersama dengan Nabi SAW. Ketika Nabi mengatakan demikian, tafidhu a'yunuh minad dam'i, maka mereka pun menangis. Itu sahabat-sahabat Nabi yang susah tadi, yang miskin tadi, karena tak dapat ikut serta bersama dengan Nabi SAW dalam jihad. Maka ketika mereka menangis karena menyesal, karena susah hati tidak dapat bersama dengan Rasulullah, dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Tidak ikut berjihad tapi perasaan sedih tidak dapat bersama itu dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, disebabkan terlepas peluang untuk berbuat kebaikan, maka merasa sedih hati, merasa susah hati bila mana terlepas akan perbuatan baik adalah sifat yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dan juga hadis Nabi yang saya sebutkan sebentar tadi. Faham dong? Jadi lakukan kebaikan dalam keadaan senang, happy, jangan terpaksa. Lakukan juga kebaikan dalam keadaan cergas dan semangat. Dan bila mana terlepas kebaikan, jangan sekali-kali merasa seronok karena keuzuran. Tapi hayati perasaan sedih, susah bila mana terlepas daripada perbuatan baik, agar supaya menyerupai kepada orang-orang yang baik. Faham dong? Ada berkenaan dengan perasaan susah hati bila mana terlepas daripada perbuatan baik. Kemudian seorang mukmin yang sempurna imannya, katanya tidak akan suka meninggalkan apapun yang boleh mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, meskipun dia mempunyai 1000 uzur sekalipun, sehingga dia sendiri yakin bahwa peninggalannya itu adalah lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada perlakuannya. Dan orang-orang yang semacam ini jarang-jarang sekali dapat diketemui pada masa sekarang. Fil hadis, waktu baginda Rasulullah SAW sakit, dan sakitnya sakit tenat. Kemudian waktu itu baginda berada di rumah Siti Aisyah. Lalu Nabi bertanya, sudah azan? Katanya sudah. Kata baginda Rasulullah SAW, jom bawa saya untuk pergi salat. Yani nak salat berjamaah. Nak bangkit daripada katilnya tak mampu, maka diangkat oleh beberapa orang. Ketika diangkat, Nabi jatuh pengsan. Pengsan sesaat, kemudian bangkit balik. Tanya lagi, dah salat kah belum?
Belum ya Rasulullah, mereka menunggu, sahabat menunggu semua di masjid. Kata Nabi, bawa aku mandi. Ya, diambilkan air, dimandikan untuk segar balik. Maka diangkat lagi untuk pergi salat berjamaah. Kali yang kedua jatuh lagi pengsan. Kemudian bangkit daripada pengsannya, tanya balik, sudah dilakukan salat berjamaah? Ini salat fardu. Enggak, belum ya Rasulullah, mereka menunggu kepada engkau semua. Siapa yang jadi imam sebelum ada arahan daripada Nabi? Maka kali yang kedua, gal mandikan kepada aku, dimandikan sekali lagi. Maka kali yang ketiga jatuh sekali lagi pengsan. Faham dong? Ini daripada hadis dalam Sahih Bukhari ini yang menceritakan bagaimana dalam keadaan itu waktu nak bangkit daripada katilnya tak mampu, dan Nabi minta didokong untuk pergi sholat berjamaah. Bukankah kalau secara kan dah tak mampu berdiri, sholatlah di rumah. Kalau ikut kita punya mentaliti yang lemah ini kan. Tapi bagi orang-orang yang perfect macam beliau, tak mau terlepas peluang walaupun dalam keadaan didokong, nak didokong juga. Di Melaka dulu satu ustaz itu yang dia mengajar, sudah meninggal, Allah yarhamu, Sayyid Ahmad Al-Habsyi, saya ingat. Dia kalau mau mengajar itu merangkak berjalan itu dengan dengan lututnya, disebabkan tak mampu berjalan tapi tak mau terlepas peluang untuk mengajar yang pada akhirnya menjadi penghujung daripada kehidupannya dalam menyebarkan ilmu. Mungkin bagi seorang dia memaksakan diri lebih daripada kemampuannya. Mungkin sebagian orang pakai dalil la yukallifullahu nafsan illa usaha. Masing-masing akan berbicara mengikut pemahamannya sendiri, beza dengan orang yang sedang berhadapan dengan pemahaman yang berbeza dengan kita. Faham tuh. Dan satu hari Sayyidina Umar bin Khattab waktu Nabi menganjurkan kepada kaum muslimin untuk bersedekah, maka Sayyidina Umar katanya, hari ini aku akan dahului Abu Bakar dalam kebaikan. Maka dia bagi separuh hartanya. Hartanya dibagi kepada Nabi untuk jihad, separuh lagi disimpan untuk ahli keluarganya. Ditanya oleh Nabi SAW, ya Umar, apa kamu tinggalkan untuk keluargamu? Karena dalam tanggung jawab keluarga karena mesti ditunaikan. Katanya Rasulullah, aku tinggalkan untuk mereka separuh daripada hartaku. Tak lama datang Sayyidina Abu Bakar, bawa hartanya. Ditanya oleh Nabi, ya Abu Bakar, apa engkau tinggalkan untuk keluargamu? Katanya, ya Rasulullah, aku tinggalkan untuk keluargaku Allah dan Rasulnya. Maknanya dia bawa duit semualah. Kata Nabi, perbedaan kamu berdua adalah bergantung kepada perbedaan perkataan kamu berdua. Maksudnya kedudukannya di sisi Allah antara Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar yang on the top. Sebabnya apa? Mungkin kalau bagi kita, istrinya tak ditinggal duit kok, anaknya tak dikasih tinggalkan nafkah kok. Ya, bahasa iman kita lain dengan bahasa iman Sayyidina Abu Bakar. Likulli maqamin maqal. Setiap maqam, setiap kedudukan iman seseorang ada bahasa tertentu bagi orang itu untuk bercakap. Faham dong? Rasulullah walaupun dalam keadaan demikian 3 kali dimandikan untuk semangat, cergas, bangkit untuk sholat berjamaah dan mengimamkan sholat, yang sampai pada kali ketiga pengsan, barulah Nabi suruh yang lain untuk menjadi imam, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tapi 3 kali berusaha untuk bangkit, dan pengsannya pun 3 kali juga. Dan di sini kita melihat kesungguhan Nabi yang menjadi contoh kepada kita untuk tidak mudah mencari-cari keuzuran dan meninggalkan amal-amal yang baik karena uzur yang kecil. Tak selagi boleh dilawan itu uzur, lawan agar supaya ini nafsu tidak dimanjakan dengan uzur yang kecil dan akhirnya akan menjadi manja dengan keuzuran-keuzuran yang biasa dan mencari sebab-sebab untuk mengelak dirinya daripada berbuat yang baik. Katanya beliau Imam Al-Haddad mengatakan, bagi orang mukmin yang sempurna imannya, jangan tidak akan suka meninggalkan apapun yang mendekatkan dirinya kepada Allah, apapun juga, selagi boleh mendekatkan dirinya kepada Allah tak akan diabaikan. Faham dong? Hada meskipun ia mempunyai 1000 uzur, bukan 1, 1000 uzur.
Sehingga dia sendiri yakin bahwa peninggalannya itu adalah lebih disukai oleh Allah Ta'ala daripada perlakuannya, dan orang yang semacam ini jarang-jarang sekali dapat diketemui pada masa sekarang. Sebab itu orang yang sempurna dari ahlillah, yakni sanggup menanggung apa saja yang mendekatkan dirinya kepada Allah, yang kadang-kadang perkara-perkaranya tidak sanggup ditanggung oleh gunung ganang yang berkemuncak tinggi. Adapun orang yang lemah imannya dan belum sempurna keyakinannya dan kurang pula ma'rifatnya terhadap Allah Ta'ala, maka dia tidak mengambil peduli pada apa yang difardukan Allah ke atasnya selain apa yang menggugurkan kewajibannya saja. Sudah sholat, sudah berjamaah ke? Yang penting dah sholat dah. Jamaah sholat sendiri pun sama-sama gugur kewajiban. Lemah imannya. Faham tum? Idzan kedudukan seseorang itu bila mana tidak merasa sedih dengan tertinggal fadilah, maka di sini tanda lemahnya iman seseorang. Faham tum? Justru orang yang dia mantap imannya, ma'rifatnya luas kepada Allah Subhanahu wa taala, tak akan melepaskan peluang untuk berbuat kebaikan. Faham tum? Dahulu di Mesir itu kalau ada orang yang dia tertinggal beberapa hari salat berjamaah di masjid atau di surau, mereka orang surau datang, satu surau pergi ke rumah orang itu dan ucap takziah kepada orang tersebut, dengan mengatakan laisal musab man faragal ahbab walakinnal musab man hurimas thawab. Bukanlah orang kena musibah itu orang yang ada ahli keluarganya yang wafat, tapi orang kena musibah itu orang yang dia dirugikan dari mendapatkan pahala karena tidak mendapatkan fadilah salat berjamaah. Mereka satu surau pergi takziah. Faham tu? Ya, ini kan sebagai motivasi galakan supaya tak rugi daripada mendapatkan fadilah dan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagian orang tak peduli solat berjamaah, solat bersendirian, khusyuk tak khusyuk, selepas solat berzikir tak berzikir. Kamu tak berzikir ke selepas solat? Yang penting yang fardu selesailah. Ba'diyah qabliyahnya, kan dalam hadis ada sebut, kalau aku sholat yang fardu saja, Ramadan saja, yang haram aku tinggalkan, yang baik yang halal aku lakukan, adakah aku masuk syurga? Kata orang sahabat tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, kalau yang wajib aku buat, yang haram aku tinggal, puasa aku buat, yang halal aku ambil, adakah untuk itu saja aku masuk syurga? Kata Nabi, ya, kamu akan masuk syurga? Aku buat yang wajib-wajib sajalah. Malas nak buat yang sunnah, tapi nak memperbetulkan sikap pakai dalil Nabi SAW. Bagi tahu je aku malas, daripada dia menggunakan dalil Nabi bukan kepada tempatnya. Faham dong? Solat 20 dengan 11, buat apa katanya buat 11? Apa pasal Nabi buat 11? Pala dia malas nak buat 20. Tak kisah nak buat berapapun, masing-masing dia akan dapat walikul darajatin mimma amilu. Darjat akan didapat mengikut amal orang. Nak buat amal ya segitu akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, walikullin darajatin mimma amilu wa liyuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun. Kalau ada satu orang namanya Habib Ja'far bin Ahmad Al-Idrus. Ja'far bin Ahmad Al-Idrus. Satu hari dia dia berzikir. Dan niat untuk berzikir nak baca 100 kali kalau saya ingat tasbih. Subhanallah. Dah sampai 90. Tengok tasbihnya itu dah sampai dekat kepada yang panjang itu kan. Dia tengok, dah nak habis. Seronok ketika mahu selesai dari beribadah. Kemudian dia pikir, wahai hawa nafsu,
Engkau merasa seronok karena berhenti daripada berzikir dan habis. Dia bercakap kepada diri sendirilah. Engkau seronok karena akan habis daripada berzikir. Seronok daripada berhenti berzikir. Ini perlu layak untuk dihukum daripada 100.000 katanya. Duduk tak boleh berganjak daripada tempat situ. Baca dengan memang bercabar. Yang paling masalah itu berhadapan bukan dengan orang lain, dengan diri sendiri. Dengan orang, ini simpel je. Dengan diri sendiri yang problem. Dia buat 1000 dengan susahnya sampai 900 lebih, tengok tasbih dapat, dah 900 lebih, seronok lagi. Gal 10.000. Sampai hawa nafsunya KO, tak boleh untuk nak melawan lagi dah. Hawa nafsu kena mesti disikapi demikian. Kalau merasa seronok berhenti daripada beribadah, didik hawa nafsu supaya happy beribadah. Kalau tidak dia seronok bila mana berhenti daripada beribadah. Faham dong? Tawaqqa nafsaka an ghawailaha inna nafsa akhbathu min 70 syaitana. Jaga kau punya diri sendiri daripada tipu muslihat hawa nafsumu. Sesungguhnya tipu muslihat hawa nafsu lebih dahsyat berbandingkan gangguan 70 syaitan. Daripada kata penyair yang dinukilkan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Walikullin darajatin mimma amilu waliyuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun. Bagi setiap orang ada darjatnya tentang apa yang diamalkan dan Allah akan mengganjari mereka terhadap amalan-amalan mereka sedang mereka tiada akan dirugikan. May ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran. Sebesar apapun kita punya perbuatan ada kiraannya di sisi Allah. Perhatikan orang yang di bawah tanggung jawabmu. Gal wahai saudaraku, hendaklah anda bertanggung jawab terhadap sesiapa yang kewaliannya. Kewaliannya maksudnya di sini tanggung jawabnya ya. Tanggung jawab atas dirimu, umpamanya anak-anakmu, istrimu, hamba sahayamu, supaya mereka mahu menunaikan salat. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai orang beriman, jaga diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Maksudnya menjaga di sini adalah menunaikan apa hak Allah ke atas mereka, diingatkan kepada mereka. Tanggung jawabnya. Jika salah seorang di antara mereka yang enggan menunaikan salat, maka hendaklah anda menasehatinya dengan baik, kemudian menakut-nakutkannya akan hukuman Allah Subhanahu wa taala. Jika dia masih degil dan tetap juga meninggalkan salat, maka hendaklah anda memukulnya dan mengancamnya. Muru awladakum bis-salati li-7 wadribuhum li-10. Perintahkan anak kamu untuk salat pada usia 7 dan pukul kalau tinggalkan salat pada usia 10. Pukul di sini bukan pukul geram, tapi pukul mendidik. Bukan memukul orang macam sampai bikin orang lumpuh. Bukan pukul orang sampai pukulan yang tidak berperi kemanusiaan, apatah lagi syara'an, secara syarak. Faham dong? Ada pukulan baginda ketika menggambarkan kalau kamu memukul kepada khadim, kepada hamba sahaya atau kepada pembantu atau kepada anak yang nakal, falyattaqil wajhah, jangan pukul pada muka, karena ini asyraful a'dha, karena anggota paling mulia pada anggota tubuh badan adalah muka. Dan pukulan kepada muka berbeza dengan pukulan kepada selain muka. Muka ini dekat dengan mata, yang itu adalah anggota yang penting. Telinga, kepala adalah bahagian daripada otak. Ini semua tak boleh untuk dipukul. Yang bahagian dipukul itu tangan atau telapak atau kaki. Itu pun juga kata Nabi pukulan ghaira mubarrah,
Yani ghaira mubarrah. Ghaira mubarrah ini pukulan yang bukan melukai atau sampai mematahkan kepada tulang. Tidak demikian. Mungkin seseorang akan bertanya, kenapa mesti dipukul? Iya, sebab tidak semua budak boleh untuk diperbetulkan sikapnya dengan kata-kata. Yang boleh dengan kata-kata, ya tak perlu untuk dipukul. Yang tak boleh dengan kata-kata, itu yang perlu dipukul. Yang mungkin pukulan jadi penawar. Faham toh? Contohnya apa? Tahu kalau orang itu kena penyakit apa namanya? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Semoga Allah selamatkan kita semua lah. Orang kena penyakit dada. Bila mana ingin diberhentikan daripada dada, ya kan? Apa dia? Bukan penyakit dada, apa namanya? Orang yang kecanduan, ketagihan. Ayo. Apa cara untuk pihak-pihak tertentu, baik itu orang yang buat di rumahnya sendiri ataupun di tempat pemulihan? Kadang-kadang ada yang diikat dengan apa namanya? Dengan macam baju yang dia tak boleh untuk bergerak. Apa sebabnya? Sebab dia akan melukai kepada dirinya sendiri. Kadang-kadang dia pun tak boleh bebas. Kadang-kadang orang menghalang kepada keluarganya yang terlibat kepada ketagihan dadah, dikunci dalam rumahnya. Adakah ini semua zalim atau baik untuk menyelamatkan orang daripada bahaya yang lebih memudaratkan kepada orang yang dia ketagihan dada? Orang yang ketagihan dada, kalau tidak dibuat sedemikian, atau orang yang kalau mengikat kepada orang yang kena ketagihan dada itu, ini tak berberi kemanusiaan, tak ada human right contohnya kan. Coba lepaskan dadamu, bagi saja, tak apa. Yang mana agaknya yang punya sifat keinginan atau yang baik daripada yang pertama dengan yang kedua? Yang kedua, kalau terus bagi kan akan membinasakan kepada si yang ketagihan dada. Yang pertama tadi walaupun nampaknya agak keras, tapi untuk menyelamatkan kepada orang tadi penagih dadah itu. Jadi ketika digunakan pukulan, pukulannya ada kriterianya. Dan yang kedua, bukanlah pukulan itu menjadi satu pilihan satu-satunya kepada budak yang boleh untuk ditegur dengan lisan. Makanya kan disebut di lisan dulu, ditegur, diingatkan, diancam akan hukuman Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh itu semua bermakna ada golongan daripada budak-budak atau daripada sesiapa yang menjadi tanggungan kepada seseorang yang tak dapat dengar cakap untuk patuh kepada Allah kecuali dengan pukulan. Seperti mana juga di dalam kenapa di dalam syarak ada babul jinayat dan di situ ada pukulan juga, ya, sebat di situ. Apa tujuannya? Hikmah utamanya untuk mencegah orang daripada melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab utamanya kepada adanya hukum-hukum yang ditetapkan dalam syarak babul jinayat, baik pada perbuatan zinanya, khamarnya, qadzafnya, ada sebatan di situ. Apa tujuannya? Supaya orang berhati-hati daripada melakukan perkara yang akibatnya lebih fatal berbandingkan perbuatan orang tersebut. Faham dong? Dan dalam hal ini diperintahkan kepada orang yang bertanggung jawab bila mana ahli keluarganya atau siapa yang menjadi tanggungan kepadanya meninggalkan salat, yang pertama dinasihati, kemudian ditakut-takutkan. Maksudnya takut-takutkan itu diajar, ini salat wajib, kalau kamu tak salat kamu akan dapat dosa, kalau kamu dapat dosa kamu kapan dihukum oleh Allah. Yang diingatkan. Tak masuk juga, baru kepada langkah yang berikutnya adalah dipukul dengan kriteria yang saya sebutkan sebentar tadi. Faham dong? Jika sesudah itu dia masih menentang dan tidak serik, maka hendaklah Anda putuskan perhubungan dengannya dan membelakanginya, karena sesungguhnya orang yang meninggalkan salat itu adalah syaitan yang dijauhkan daripada rahmat Allah.
terdedah dirinya untuk dimurkai dan dilaknati. Tidak boleh mengikutkan kehendaknya, bahkan haram membantunya, dan wajib dipermusuhinya atas setiap muslim. Betapa tidak, padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad asyraka. Janji yang ada di antara kita, yakni orang Islam, dengan mereka orang kafir ialah mendirikan salat. Jadi barang siapa yang meninggalkan salat, maka syiriklah dia. Yani di sini melihat kepada orang yang terang-terang mencabar kepada Allah, tak mau salat, tak mau patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah melihat ini orang apa bezanya dengan syaitan yang disuruh oleh Allah untuk sujud kepada Nabi Adam, tapi syaitan tidak mahu dan melawan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang pada akhirnya diusir oleh Allah. Kan syaitan ketika disuruh oleh Allah sujud kepada Nabi Adam, dia tak nak. Akhirnya apa yang berlaku? Diusir oleh Allah Subhanahu wa taala daripada tempat yang paling baik, yaitu daripada syurga. Intinya, bagi orang yang bertanggung jawab di keluarga, berusaha semaksimum mungkin menasihati, menegur, mendoakan, meminta nasihat para ulama, bawa kepada orang untuk belajar dan seumpamanya, sampai semua usaha bila mana sudah dilakukan tidak berjaya dan dia masih melawan juga kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah tidak melibatkan diri dengan meneruskan bersama dengan orang yang dia terang-terang melawan kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la dina liman la salata lahu. Tiada agama, yakni kepercayaan bagi orang yang tiada melakukan as-salat. Beliau bersabda, innama mathalus salat minad din kamathalir ra'si minal jasad. Umpama salat pada agama ini umpama kepala kepada jasad. Yakni orang yang tak salat maknanya macam jasad, tak ada kepala, tak lengkap. Waliyadzubillah. Faham dong? Jadikan hari Jumat untuk beribadah kepada Allah. Tanggung jawab kepada ahli keluarga ini merupakan satu keutamaan, ya. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Satu hari nanti, maksudnya hari kiamat, yafirrul mar'u min akhi, seseorang akan lari daripada saudaranya, maksudnya daripada temannya juga. Terkadang di dunia rapat, tapi di akhirat akan menjauhkan, lari, bukan lari daripada temannya atau sahabatnya atau kawannya atau saudaranya. Wa ummihi wa abi, dia pun lari daripada ibu dan juga ayahnya. Kemudian wa sahibatihi wa bani, orang akan lari daripada istri dan juga anaknya. Tadi anak lari daripada orang tua daripada anak, istri lari daripada suami, suami lari daripada istri. Masing-masing sibuk dengan dirinya sendiri. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Masing-masing akan sibuk dengan dirinya sendiri. Apa sebab mereka lari? Disebabkan mereka khawatir akan dipersoal tentang hubungannya dengan yang lain. Kawan dengan kawannya, saudara dengan saudaranya, suami dengan istrinya, anak dengan orang tua dengan anaknya. Daripada dipertanggungjawabkan satu dengan yang lain, baik tak jumpa. Tapi nak tak jumpa macam mana? Masing-masing ada catatan dan akan ada pertanggungjawaban dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga seseorang itu fil athar disebutkan orang itu akan melintasi kepada as-sirat dengan membawa pahala amalan. Kemudian ada orang yang berteriak daripada belakang, ya Rabbi khudh haqqi min hadzal zalim. Ya Allah, ambillah hak saya daripada si zalim ini. Maka orang itu pun menoleh ke belakang, ternyata yang panggil tadi adalah ahli keluarganya sendiri. Gal katanya, bukankah di dunia aku penuhi semua hajat dan keperluan kamu? Kata mereka, ya betul, tetapi kamu tengok kami tidak melakukan apa yang Allah perintahkan, tetapi kamu diam. Tanggung jawab kepada ahli keluarga yang perlu untuk dipertanggungjawabkan kepada ketua keluarga. Faham dong? Allah berfirman dalam Al-Quran, ya ayuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna.
Wahai seorang nabi, katakan kepada anak-anak perempuan kamu, kepada istri-istri kamu, dan juga kepada perempuan-perempuan kaum mukminin agar supaya mereka menggunakan jilbab, yakni memakai kain yang menutup kepada aurat. Kan yang diperintahkan tutup aurat ini kan perempuan sendiri, itu sendiri dah kena mesti tutup aurat. Tapi kenapa Allah di sini suruh nabi? Hai seorang nabi, qul li banatika, bagi tahu kepada anak perempuan kamu, dan juga kepada istri kamu, dan juga kepada istri-istri kaum mukminin. Sebab pertanggungjawaban kepada anak dan juga istri dalam hak Allah Subhanahu wa taala, salatnya, auratnya dan seumpamanya, ketua itu keluarga kena bertanggung jawab untuk memberitahu, menasihati, menegur dan seumpamanya. Fahim dong? Maka dalam hal ini perlu mengambil kira tanggung jawab ketua keluarga kepada ahli keluarganya sebelum dipertanggungjawabkan kepada Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pemimpin dan akan dipertanggungjawabkan kepada siapa yang dipimpin. Ar-rajul ra'in, lelaki adalah pemimpin ke atas ahli keluarganya, dia akan disoal atas kepimimpinannya itu. Wal mar'atu ra'iyatun, seorang perempuan juga pemimpin ke atas harta suaminya dan kehormatan serta anak kepada suaminya. Wahya mas'ulatun an ra'iyatiha, dia pun juga akan disoal oleh Allah atas siapa yang dipimpin. Hamba sahaya juga pemimpin, hamba sahaya pun pemimpin, pembantu pun juga pemimpin. Ke atas apa? Ke atas pekerjaan dan tugasan yang diamanahkan kepadanya, dia pun akan disoal atas apa yang dipimpin. Kullukum ra'in, setiap kamu pemimpin. Kalau tak ada keluarga, tak ada anak, tak ada pembantu, kepada dirinya sendiri pun juga dia pemimpin, akan disoal atas apa yang dipimpin. Faham dong? Jadi kepimpinan ini luas maknanya. Faham dong? Waktu Nabi Adam turun ke atas muka bumi ini tak ada sesiapa pun, hanya seorang saja, Nabi Adam dan Siti Hawa. Dia pun pemimpin kepada istrinya. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman tentang kisah Nabi Adam dan juga Siti Hawa masa turun ke atas muka bumi. Masa baru dicipta, belum lagi turun, masih berada di surga. Katanya Allah berfirman, wahai Adam dan Hawa, tinggallah kamu dalam surga, kamu berdua, dan jangan kamu berdua mendekati pokok ini, yakni pokok yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala yang dinamakan syajaratul khuldi. Fala yukhrijannakum syaitan, jangan sampai syaitan mengeluarkan kamu berdua. Yakni kamu berdua siapa di sini? Adam dan Hawa. Wahai Adam, wahai Hawa, ini syaitan musuh kamu berdua. Jangan sampai ini syaitan mengeluarkan kamu berdua daripada surga. Kalau syaitan berjaya, maka kamu wahai Adam akan celaka. Fala yukhrijannakuma asyaitan fatashqa, jangan sampai syaitan mengeluarkan kamu berdua, kamu wahai Adam akan binasa. Yani kamu wahai Adam akan binasa. Yang sepatutnya binasa kan dua-dua, Adam dan Hawa. Tapi Allah sebutkan kamu wahai Adam akan celaka. Kenapa tadi katakan kamu berdua? Padahal tadi awalnya hai Adam dan Hawa, diamlah kamu di surga. Allah bercakap kepada berapa orang? Dua orang. Ini syaitan adalah musuh kamu berdua, kepada dua orang. Jangan sampai syaitan mengeluarkan kamu berdua, kedua orang. Kalau syaitan berjaya mengeluarkan kamu berdua, kamu Adam akan celaka. Kenapa tadi katakan kamu berdua akan celaka? Sebab yang bertanggung jawab kepada Hawa adalah Adam, yakni ketua keluarga yang bertanggung jawab utama kepada ahli keluarganya. Di sini walaupun dua-dua yang keluar, dua-dua yang menerima hukuman dari Allah, tapi di sini Allah meletakkan tanggung jawab itu kepada siapa? Fala yukhrijannakum asyaitan fatashqa, jangan sampai syaitan mengeluarkan kamu berdua, kamu Adam akan binasa. Yakni karena pertanggungjawaban yang lebih berat antara Adam dan Hawa adalah kepada Adam. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an
ra'iyatihi. Oleh sebab itu, karena baginda Rasulullah mengatakan tentang tanggung jawab seorang itu di rumahnya terhadap istri dan juga kepada anak-anaknya, sholat berjamaahnya, subuhnya, dan seterusnya, bukan hanya dibawa pergi bercuti sahaja tanpa diajarkan apa yang menjadi hak Allah kepada mereka. Tak apa pergi cuti, hak Allah juga kena ditunaikan. Seperti mana juga tanggung jawab orang tua ini terhadap anak-anak berat. Tapi kalau ditunaikan, maka yang paling serono adalah orang tua juga. Kalau orang tua berjaya mendidik kepada anak-anak, menunaikan hak Allah, orang tua itu pun kalau sudah meninggal dunia, dia paling serono dalam kuburnya. Anaknya akan selalu mendoakan, anaknya akan selalu mengirimkan sedekahnya, anaknya, falhasil orang tua itu serono berada dalam kuburnya. Disebabkan oleh kerana berhasil mendidik kepada anaknya, bukan hanya serono ketika berada di dunia anaknya sukses, tapi di barzakhnya pun juga akan gembira karena anaknya sentiasa menziarahi dan mendoakan kepada orang tuanya. Falhasil tanggung jawab paling berat kepada kepada seseorang adalah kepada ahli keluarganya sendiri. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah orang yang paling baik kepada ahli keluarganya. Aku, kata Nabi, adalah orang yang paling baik ke atas ahli keluarga aku. Jadikan hari Jumat untuk beribadah kepada Allah. Wahai saudaraku, kata Imam Al-Haddad, hendaklah anda kosongkan diri pada hari Jumat dari segala macam urusan dunia, dan jadikanlah hari yang mulia ini hanya semata-mata untuk akhiratmu. Maka janganlah anda bekerja pada hari itu. Kita pun cuti Sabtu Minggu sekarang ini, Jumat pun bekerja juga. Nak buat macam mana? Faham dong? Kalau boleh hari Jumat itu diubah cuti lagi baik kan, supaya hari itu boleh orang beribadah, juga boleh mengaji. InsyaAllah di beberapa tempat pun sudah berubah cutinya Jumat Sabtu, adapun Khamis Jumat juga. InsyaAllah yang lain kita berharap mudah-mudahan boleh menjadikan hari Jumat lapang untuk beribadah kepada Allah. Kalaupun tidak, berusaha menjadikan hari Jumat itu masa untuk memperbanyak amal kebaikan. Apa sebab? Khairu yawmin talat fihi syamsu yaumul jum'ah. Hari paling baik matahari terbit adalah hari Jumat. Pada hari Jumat Nabi Adam dicipta, pada hari Jumat dimasukkan dalam syurga, pada hari Jumat dikeluarkan daripada syurga untuk menjalankan tugas. Pada hari Jumat ada satu masa yang kalau orang berdoa akan dikabulkan oleh Allah. Pada hari Jumat akan berlaku hari kiamat, agar supaya orang yang baik dapat dibalas dengan kebaikan oleh Allah, dan yang jahat dibalas dengan kejahatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sebaik-baik hari dalam satu minggu adalah hari Al-Jumu'ah. Faham dong? Kata baginda Rasulullah SAW, Allah menyembunyikan satu hari dalam satu minggu. Tidak diketahui hari yang baik ini oleh orang Yahudi. Maka orang Yahudi pilih hari Sabtu, orang Nasara pilih hari Ahad, dan hari Jumat dipilih oleh Allah untuk aku dan umat aku, yakni untuk Nabi SAW. Walaupun Yahudi dan Nasara adalah umat sebelum aku, tapi kita adalah mendahului mereka, sebab Sabtu Yahudi, Ahad Nasara, Jumat sebelum Sabtu dan sebelum Ahad. Walaupun kita umat terakhir, tapi dari segi kemuliaannya kita adalah mendahului mereka, kata Nabi SAW. Dan hari Jumat adalah merupakan hari seseorang bila mana memanfaatkan harinya dengan membaca surat Al-Kahfi. Kata Nabi, orang baca surat Al-Kahfi pada hari Jumat akan diterangi dengan cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada kakinya sampai ke langit, dan sampai kepada Jumat yang akan datang tambah lagi 3 hari, yakni 10 hari yang membaca surat Al-Kahfi pada hari Al-Jumu'ah.
Digalakkan untuk memperbanyak bersalawat kepada Nabi. Perbanyaklah kamu bersalawat kepada aku pada malam Jumat dan juga hari Jumat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datanglah untuk melakukan salat Jumat pada awal waktunya. Dahulu di Yaman, di Hadramaut, orang kalau pergi Jumat itu bawa strongkeng. Tahu strongkeng? Tahu lampu yang pakai minyak dulu itu, orang kampung dulu. Pergi Jumat bawa lampu. Agaknya kalau ada matahari dia bawa lampu atau tidak? Bawa lampu atau tidak? Tidaklah, maknanya dia pergi bila? Daripada subuh tu dah pergi untuk sholat Jumat sampai Jumat, iktikaf di situ. Nak jalan daripada rumahnya itu takut tergelincir bawa lampu. Maknanya mereka pergi masih gelap untuk melakukan sholat al-Jumu'ah. Sekarang ini orang pun datang awal pun makan dulu di luar masjid sampai dah adzan baru masuk. Bila setelah malaikat dah tutup buku, fil hadis dinyatakan orang setiap pintu masjid pada hari Jumat malaikat duduk standby dan tahu nama masing-masing yang masuk dalam masjid. Ada fulan bin fulan masuk waktu pertama, waktu kedua, waktu ketiga, sampai adzan dilipat. Dah dilipat itu malaikat duduk berhampiran dengan mihrab atau mimbar khatib menyampaikan khutbah. Sehingga yang masuk selepas itu malaikat tutup buku ya tak dicatat namanya oleh malaikat. Sebahagian orang datang awal tapi tak masuk, duduk kat luar situ sembang-sembang dulu, rokok dulu sedikit, kemudian makan dulu sampai adzan baru dia masuk setelah malaikat sudah tutup buku. Ini orang bukan rugi tapi merugikan diri sendiri. Yakni merugikan, sengaja dirinya dirugikan oleh dirinya sendiri. Fahim dong? Walihada perlunya seseorang untuk menginsafi tentang hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahim dong? Ada berkenaan dengan masalah menjaga keutamaan hari al-Jumu'ah. Kata baginda Rasulullah SAW, bila mana kamu mampu untuk mempunyai lebih daripada satu pakaian, jadikanlah yang satu itu khas pada hari Jumat untuk dipakai. Yakni mengistimewakan kepada hari tersebut. Hari itu hari istimewa, hari raya, hari besar, maka disikapi dengan dengan kegembiraan. Dan dikatakan hari Jumat adalah hari raya bagi kaum al-muslimin. Maka jangan Anda bekerja pada hari ini melainkan yang baik-baik saja dan hanya untuk menghadapkannya kepada Allah sahaja. Kemudian perbaiki perhatianmu untuk mendapatkan saat ijabah, yakni saat dikabulkan doa. Yakni tadi dalam hadis dikatakan pada hari Jumat ada satu masa seseorang kalau berdoa confirm doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbeza pandangan ulama bila ada yang mengatakan ketika khatib ada di antara dua khutbah ketika duduk, ada yang mengatakan saat khatib naik ke mimbar, ada yang mengatakan khatib saat turun daripada mimbar, ada yang mengatakan setelah sholat asar pada hari Jumat. Alhasil masa-masa tadi ambil untuk dimanfaatkan, selebihnya pun juga isi juga yang banyak berdoa. Mungkin pun waktu kita berdoa bertepatan dengan waktu mustajabah, yang apa saja kita minta dikabulkan oleh Allah, yang minta sehat, yang minta anaknya jadi anak baik, yang minta keluarganya tentram, yang minta jauhkan daripada permasalahan di tengah-tengah keluarga. Mungkin pada hari Jumat bertepatan dengan waktu mustajab, ambil peluang sementara Allah membuka peluangnya untuk kita minta. Pun fayakunnya Allah boleh menjadikan apa saja, yang keras jadi lembut, yang tak beradab jadi beradab, yang tak berakhlak jadi berakhlak. Boleh saja, tak ada yang susah bagi Allah Subhanahu wa taala kalau kita mengambil peluang dari apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dia itu suatu saat yang terdapat pada hari Jumat. Dia ada seorang muslim yang memohon kebaikan kepada Allah, atau dia berlindung diri dari kejahatan, melainkan Allah akan mengabulkan permohonannya. Kemudian kata menghadap, hendaklah pergi menunaikan Jumat awal-awal lagi, walaupun Anda datang karenanya sebelum saat tergelincir matahari, dan duduk dekat dengan mimbar
bukan duduk dekat dengan tiang. Walaupun masjid banyak tiangnya, kalau boleh datang Jumat duduk yang paling awal. Kalau nak duduk tiang yang soft yang pertama supaya mendapatkan fadilah. Yang duduk di soft yang pertama pun juga menirulah kepada malaikat. Malaikat kalau selepas tutup buku, dia duduk berhampiran dengan mimbar di mana khatib menyampaikan khutbah. Semangat atau kecenderungan untuk mendapatkan fadilah pada khutbah supaya tak miss. Kalau dia jauh, mungkin orang mengatakan ya kan ada mikrofon, kalau mikrofonnya mati. Tapi yang dulu depan mimbar, hatta mikrofon mati lebih dengar. Jadi mereka pun duduk berhampiran dengan mimbar, dengan khatib. Paham? Kalau datang awal, jangan duduk di belakang, tapi maju ke hadapan. Jadi hadis menyatakan Allah akan memberikan rahmat kepada orang yang berada di shaf yang pertama. Kalau kamu tahu apa yang Allah bagi kepada orang yang berada pada shaf yang pertama, dan untuk mendapatkannya mesti mengundi, kamu akan mengundi juga. Kalaupun mesti merangkak, kamu pasti akan merangkak juga. Karena fadilah untuk berada pada shaf yang pertama. Jangan diabaikan, jangan merasa kaya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi merasa miskin dan merasa kurang. Satu hari baginda Rasulullah berjalan dengan Miqdad bin Aswad, Al-Miqdad bin Aswad dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pergi kemana? Pergi ke peperangan Badar. Waktu itu transport yang ditunggangi oleh kaum muslimin terhad. Jadi satu onta 3 orang, tukar-tukar. Jadi satu naik, yang lain berjalan. Satu destinasi yang lain naik, yang lain berjalan. Ya ini ganti-ganti. Ketika Nabi naik, Miqdad bin Aswad dan Sayyidina Ali berjalan. Sampai tiba giliran Nabi turun, maka Nabi turun. Kata Sayyidina Ali dan Sayyidina Miqdad mengatakan, ya Rasulullah, hak kami serahkan kepada engkau. Yani hak kami menaiki, kami serahkan kepada engkau. Tak apa kami jalan, engkau terus menaiki onta. Kata Nabi SAW, saya tidak merasa cukup untuk mendapatkan ganjaran daripada Allah melebihi kamu. Maksudnya, seperti mana kamu dapat fadilah berjalan kaki dalam berjihad, saya pun nak juga dapat fadilah jalan kaki juga. Jangan kamu haramkan saya untuk mendapatkan fadilah yang kamu dapat juga. Maka nanti pun turun juga jalan kaki juga semata-mata untuk mendapatkan ganjaran berjalan kaki di dalam berjihad. Nabi, dan dalam hal ini kalau bahas dalam hadis menyatakan orang yang pergi ke masjid setiap langkah kakinya 1 dosa diampunkan, 1 darjat diberikan, 1 pahala diberi. Ya kan? Sebahagian orang yang rumahnya dekat dengan masjid, dia kalau pergi ke masjid jalannya langkahnya kecil-kecil. Nak kira banyaknya langkah menuju ke masjid. Semata-mata ingin mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham dong? Hadahu. Walaupun anda datang karena sebelum salat tergelincir matahari dan duduk dekat dengan mimbar dan mendengarkan khutbah imam, awas, jangan anda syughulkan diri ketika masa khutbah itu dengan berzikir atau berfikir. Khatib dengan khutbah, coba kita tasbih subhanallah, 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 subhanallah. Bukan salah berzikir, salah tempat, salah waktu. Menempatkan zikir bukan pada tempatnya, macam orang sholat maghrib pada waktu subuh. Kecuali kalau qadha lah, tapi melakukan dengan sengaja bukan pada tempatnya, meletakkan ibadah bukan pada tempatnya, satu kesalahan. Walihada dalam hadis dinyatakan orang khatib bila mana menyampaikan khutbah, maka hendaklah dia mendengar, dan barang siapa yang bermain-main baik dengan batu ataupun mengatakan kepada orang bercakap begitu saja, itu pun sudah akan menjadikan dia lagha, maksudnya tak dapat fadilah daripada al-jumu'ah. Faham tu? Tak boleh berfikir, maksudnya berkhayal.
Khatib bercakap, dia pun pergi tempat lain juga, meeting apa nanti nak cakap ini. Faham dong? Lebih-lebih lagi dengan perkara-perkara yang sia-sia dan bicara diri yang tidak berfaedah apapun. Makanya kalau orang datang sholat Jumat, ini khususnya bagi laki-laki lah, kalau datang pergi sholat Jumat dan khatib sedang naik mimbar dan sudah mulai khutbah dan dia datang lewat sholat tahiyatul masjid, jangan salam. Karena salamnya ke kanan dan ke kiri mengganggu fokus orang itu untuk dengarkan khutbah. Kita dah alihkan hanya beberapa saat sahaja orang tadi daripada mendengarkan khatib, kita menyampaikan khutbah karena kita punya salam. Mungkin sebagian daripada orang tak salam, nanti tak sedap kita dah sampai lewat, karena salam lah baru jumpa. Ya, karena salamnya bukan pada tempatnya mengganggu fokus orang dengarkan khutbah, maka tak boleh salam. Mendengarkan khutbah ada satu perkara yang kemestian. Salat tahiyatul masjid ya dilakukan, karena itu memang satu perintah daripada Nabi. Walaupun khatib sedang menyampaikan khutbah, tapi salam selepas khatib turun daripada mimbar atau duduk di antara dua khutbah, salam silahkan, tak apa. Karena khatib belum lagi menyampaikan khutbahnya. Selagi itu khatib menyampaikan khutbah, bagi para jamaah adalah mendengarkan. Faham dong? Bila mana mendengarkan orang cakap, melihat orang cakap, jangan tegur. Tegurnya kita melalaikan kita punya mendapatkan fadilah daripada al-Jumu'ah tadi. Mengenai tabung, mungkin untuk laki-laki saja lakut ini. Kadang-kadang selagi boleh untuk melakukan khutbah dan didengari oleh semua yang wajib untuk mendengarkan khutbah tanpa ada yang terganggu, maka adalah lebih baik untuk menjaga kehormatan syiar pada hari al-Jumu'ah. Terkadang bila mana beberapa masjid yang atau beberapa tempat yang memungut dana atau sumbangan ketika khatib menyampaikan khutbah, kalau dilakukan sebelum khutbah atau setelah khutbah, sebelum khutbah orang tak ramai katanya, jadi hasilnya pun sedikit. Setelah khutbah orang dah balik pun juga hasilnya sedikit. Jadi masa yang paling tepat untuk nak memungut dana sumbangan ya masa khutbah. Memang masjid memerlukan kepada dana untuk airnya, untuk elektriknya, untuk ceramahnya, untuk kuliahnya dan macam-macam lah. Dan itu adalah perkara yang perlu untuk bahagian daripada pengimarahan kepada masjid. Tetapi juga khutbah Jumat ini merupakan satu syiar juga. Saya ingat dalam kelas yang lalu saya ceritakan tentang sejarah Jumat itu macam mana kan. Jumat dahulu seperti hari raya caranya, yakni salat dulu lepas itu khutbah. Hari raya pun macam tu, salat dulu lepas itu khutbah. Tapi pernah satu peristiwa terjadi ketika selesai salat Nabi khutbah, ada kafilah datang membawa barang perniagaan. Kemudian kaum muslimin tinggalkan Nabi khutbah. Waktu itu hanya ada beberapa orang sahaja yang duduk mendengarkan khutbahnya Nabi, dan ini direkodkan dalam Al-Quran dalam surat Al-Jumu'ah, ya kan? Wa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'indallahi khairum minal lahwi wa minat tijarah wallahu khairur raziqin. Ketika mereka melihat adanya barang perniagaan datang atau hal-hal yang bersifat hiburan, mereka kaum muslimin bangkit pergi ke situ dan meninggalkan engkau wahai Rasulullah menyampaikan khutbah. Yakni ditinggalkan Nabi menyampaikan khutbah. Kemudian kata Allah mengatakan kepada Nabi, qul, katakan kepada mereka yang meninggalkan itu, ma indallah, apa yang ada di sisi Allah lebih baik daripada apa perniagaan yang kamu inginkan dan hiburan yang kamu cari, dan sebaik pemberi rezeki adalah Allah Subhanahu wa taala.
kita mencari rezeki. Yang bagi rezeki Allah Subhanahu wa taala. Adakah mungkin kita mencari rezeki dengan cara melanggar sopan santun yang diperintahkan oleh yang memberi rezeki? Yang memberi rezeki Allah, tapi tentunya cara untuk mendapatkannya pun juga tanpa melanggar sopan santun yang juga diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ditegur kaum muslimin waktu itu, dan pada akhirnya khutbah Jumat diawalkan, kemudian sholatnya diakhirkan supaya orang fokus juga kepada khutbah, karena intipati kepada hari Jumat adalah penyampaian khutbah yang disampaikan oleh al-khatib kepada semua orang, karena itu momen yang tepat untuk memberikan nasihat kepada semua orang karena sedang berhimpun di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dikatakan dua khutbah ini menyerupai 2 rakaat tambahan pada sholat Jumat. Yani kalau zuhur 4 rakaat kan, sholat Jumat berapa rakaat? 2 rakaat. 2 rakaat yang lagi untuk menyamai sholat zuhur, 2 khutbah itu. Oleh sebab itu disyaratkan dalam khutbah al-isma'. Al-isma', suara khatib mesti lantang supaya didengar oleh orang yang mendengar 40 orang walaupun tanpa mikrofon. Yang tak punya suara lantang kepada khatib jangan jadi khatib. Jelas kalau ada mikrofon lah. Dahulu tak ada mikrofon. Oleh sebab itu yang menyampaikan khutbah kena mesti suaranya lantang, 40 orang kena dengar. Itu haknya jamaah kepada khatib. Suara khatib kena lantang dan kuat. Haknya khatib didengar oleh jamaah. Haknya khatib didengar oleh jamaah. Bila mana khatib tidak menunaikan hak jamaah dengan suaranya perlahan, di sini tidak tertunaikan sholat Jumat dengan sempurna. Sebab khatib tidak punya suara yang keras sehingga jamaah tidak dengar. Khatib sudah penuhi, suaranya berapi-api, jamaahnya tidur. Maka dalam hal ini juga jamaah tidak menunaikan haknya khatib yang sedang menyampaikan. Jadi kedua-dua kena mesti diberikan haknya. Khatib menyampaikan hak jamaah dengan suaranya, jamaah kena memberikan haknya khatib untuk memberikan pendengarannya dan mendengar. Bila mana di dalam pengagihan atau dalam pemungutan dana sumbangan boleh mengganggu konsentrasi jamaah daripada mendengarkan khutbah, maka dalam hal ini hendaklah dicari usaha macam mana supaya tak terganggu daripada mendengarkan khutbah kepada khatib yang menyampaikan khutbah. Macam mana? Supaya boleh dapat juga sumbangan yang banyak juga lah kalau nak diambil masa khutbah. Macam mana? Pihak masjid atau surau perbanyak EJK khususnya pada Jumat volunteer untuk memungut sumbangan. Kalau masjid itu ada 15 saf, cari 15 orang. Bila mana dikumandangkan azan yang pertama, orang akan sholat tabliyatul Jum'ah kan. Jarak antara khatib nak naik pergi ke mimbar itu bagi space sikit. Jadi selesai jamaah sholat tabliyatul Jum'ah, 15 orang yang dilantik ini, terus dia bergerak daripada ujung saf sampai ujung saf. Berapa menit agaknya diperlukan? 1 menit. Kalau 15 orang masing-masing buat 1 saf saja, dah sampai hujung mereka duduk semua, khatib naik ke mimbar, duit dapat, syiar pun juga dijaga, dan semua berjalan dengan baik. Saya syurkan seperti itulah, boleh disampaikan kepada beberapa tempat yang terlibat kepada pengurusan masjid, semata-mata untuk menjaga syiar itu sendiri. Orang yang ditugaskan untuk memungut itu juga wajib untuk mendengarkan khutbah, dan dia wajib Jumat juga kan. Walaupun mungkin budak-budak dah mumayyiz, tetap dia wajib untuk melakukan salat Jumat, apatah lagi sudah balik, apatah lagi orang tua. Sementara kalau nak jalan begitu semasa khatib sedang menyampaikan khutbah, tak mungkin akan dengar 100% apa yang disampaikan oleh khatib sementara dia pusing berjalan.
Dalam hal ini saya ingat kena diperbanyak volunteer kepada pihak masjid atau surau Jumat untuk memungut dana melalui orang yang ramai di dalam mengambil sumbangan daripada orang ramai. Bila mendengar khutbah itu, hendaklah Anda menganggap bahwa khutbah itu ditujukan kepada dirimu. Yakni khatib dalam khutbah ini seakan-akan bercakap dengan kita, sama ada dari pesanannya, wasiatnya atau nasihatnya. Seusai salam imam dari salat Jumat, sedang Anda masih bersila, dan sebelum Anda bercakap kepada sesiapapun, bacalah surah Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Mu'awwidhatain, yakni Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing sebanyak 7 kali, dan bacalah juga sebelum kembali daripada masjid Subhanallahil azim wa bihamdihi sebanyak 100, karena tersebut pada sebuah sabda yang perbuatan itu akan menghasilkan kelebihan daripada Allah Ta'ala. Billahi at-taufiq, wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Ada yang mau tanya? Tidakkah ia jatuh kepada dosa memutuskan silaturahim apabila wajib dipermusuhinya? Di atas ia meninggalkan salat. Maksudnya kalau seseorang memutuskan perhubungan dengan orang yang menjadi tanggungan kepadanya, kalau meninggalkan salat, adakah memutuskan tali silaturahim? Memutuskan tali silaturahim itu adalah bila mana seseorang memutuskan dengan membenci atau dengan enggan untuk bersama dan bersilaturahim dengan kerabatnya, dan bukan sebagai satu hukuman. Dan juga yang dimaksudkan diputuskan di sini kepada pertalian yang boleh untuk diputuskan sebagai satu hukuman, yakni orang yang tidak berbicara atau orang yang memutuskan dengan orang yang meninggalkan salat. Memutuskannya itu bukan karena pertalian tali silaturahimnya, tetapi memutuskannya di sini sebagai satu peringatan kepada orang itu yang melakukan pelanggaran kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kita khawatir terkena juga laknat oleh Allah karena membiarkan orang yang dia melawan kepada Allah sementara kita pun duduk bersama dengan dia. Kita dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, lu'inal ladzina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna am munkarin fa'alu. Telah dilaknat oleh Allah golongan orang kafir melalui lisan Nabi Daud dan juga Isa putra Maryam. Siapa dilaknat? Golongan daripada Bani Israel. Apa sebabnya? Mereka tidak saling mencegah kepada kemungkaran dan tidak mengajak kepada kebaikan. Apa maksudnya? Mereka berbuat mungkar, ditegur, tak dengar cakap, maka esok dia sembang balik biasa, tanpa dipedulikan dia punya perbuatan mungkar tadi, dengan tidak diingatkan, disikapi bagaimana orang itu berhenti daripada mungkarnya. Maka diamnya Bani Israel kepada kemungkaran yang dilakukan berterusan oleh orang-orang yang melakukan kemungkaran menyebabkan laknat daripada Allah kena kepada yang tak buat tuh, bukan kepada yang melakukan mungkar. Yang tak buat mungkar pun juga yang karena diam karena kemungkaran kena laknat juga. Jadi ketika memutuskan dengan orang yang dia melawan kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan karena ingin memutuskan tali silaturahim, satu ingin menyelamatkan diri daripada kena laknat macam dia, yang kedua sebagai hukuman kepada dia supaya dia insaf dan dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, baru di situ akan terjalin hubungan kembali. Bukan memutuskan tali silaturahim dalam bentuk permusuhan, akan tetapi ingin menyelamatkan diri daripada laknat Allah dan mengingatkan kepada dia untuk tidak durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala.
sekiranya wanita buat sholat Jumat, betulkah dia masih kena buat sholat zuhur? Ini maklumat yang pernah diberitahu oleh seorang ustadz. Tidak ada dalam yang sepanjang yang saya tahu, kefarduan itu dalam zuhur hanya sekali. Kalau zuhur ya zuhur saja, kalau Jumat ya Jumat saja. Tidak dilakukan sholat zuhur setelah sholat al-Jumu'ah, karena kewajibannya sudah gugur dengan salah satu daripada keduanya, kecuali bila mana dalam sholat Jumat itu tidak memenuhi syarat, maka hendaklah diulang dengan melakukan sholat zuhur. Kalau pada sholat Jumatnya tidak memenuhi syarat, dia sholat Jumat ternyata jumlahnya sholat Jumatnya tak sampai 40 orang contohnya, maka dalam hal ini dikena buat sholat zuhur. Bagaimana sholat seorang yang sudah tua? Ada masa dia ingat waktu sholat, tapi kadang-kadang dia lupa waktu sholat. Contohnya, sholatnya pukul 7 untuk sholat maghrib, atau kadang-kadang dia belum sholat. Di dalam melakukan salat di antara bagi mereka, di antara uzur salat adalah lupa. Di antara keuzuran salat adalah lupa dan juga tidur. Itu bahagian daripada keuzuran salat. Yani kalau orang terlupa salat atau tertidur daripada salat, maka dalam hal ini salat yang tertinggal tidak dianggap sebagai dia meninggalkan salat dengan sengaja. Jadi kalau diqadha tak berdosa. Apa sebabnya? Uzurnya mu'tabar, uzurnya boleh diterima, yaitu lupa atau tertidur. Walaupun lupa dan tidur itu ada syarat-syaratnya lah. Macam tidur tu jangan sampai waktu sholat sudah kurang setengah jam dia nak tidur. Sementara sholatnya sholat maghrib yang waktunya hanya 1 jam, ini tak kena timing tidur di sini. Tapi kalau tidurnya memang dia yakin akan bangkit untuk sholat, tapi telajak juga, maka dalam ini tidur yang dianggap sebagai uzur. Sama juga dengan lupa. Hanya lupanya karena dikira apa sebab? Lupa sedang tengok bola sepak atau sedang main game, maka lupa seperti ini bukan lupa yang boleh diterima. Tapi kalau lupa karena usia, ini memanglah lebih lagi dalam usia, masalah usia, saya rasa lupa seperti ini adalah lupa yang boleh diterima. Kalau dia terlupa waktu sholatnya, macam dia sholat atau tidak sholat, atau sholat bukan pada waktunya, maka bila mana kalau dia sholat maghrib pukul 7, sementara maghrib pukul 7.30, maka dia kena buat baliklah pada 7.30. Yang tadi akan dianggap sebagai sholat qadha, mungkin terlepas masa dahulu, atau dianggap sholat yang dianggap sebagai sholat sunnah tapi bukan sebagai sholat wajib yang dilakukan bukan pada waktunya, dia kena buat balik pada waktunya. Dan juga adanya orang yang sentiasa mengingatkan kepada orang yang suka lupa, khususnya bila mana karena pengaruh usia, untuk diingatkan selalu waktu salat. Waktu dia ingat untuk salat zuhur, adakah dia perlu mengqadha salatnya yang tertinggal? Kalau salat yang zuhurnya dilakukan sebelum masuk waktu, ya dia kena mesti lakukan di waktu zuhurnya. Kalau dia terlupa daripada salat zuhurnya sampai masuk waktu asar, ya dia kena qadha salat zuhurnya di waktu asar. Kalau ingatnya di waktu maghrib, ya diqadhanya waktu maghrib. Kalau ingatnya di waktu isya, ya diqadhanya waktu isya, dan tidak berdosa disebabkan oleh kerana lupa. Bagaimana pula hutang pada orang yang bukan hutang pada orang yang bukan Islam sebagai masa untuk membayar hutangnya? Orang kafir itu sudah meninggal dan tidak tahu warisnya. Bagaimana cara untuk membayar hutang tersebut? Dicari dan dikenal pasti sampai dia merasa tidak mampu untuk menjumpai warisnya. Ya, kalau tidak sampai jumpa kepada warisnya untuk dibayarkan hutangnya, maka akan menjadi tanggungan kepada orang itu bila mana terjumpa waris untuk diberikan kepada warisnya.
kalaupun dia keluarkan duit itu, katalah dia berikan kepada orang lain, katalah kepada orang Islam atau kepada orang bukan Islam, tetap menjadi tanggungan kepadanya. Kalau terjumpa kepada ahli warisnya, dikena bayar juga kepada ahli waris, karena yang namanya hutang adalah hak orang yang memberi hutang atau kepada ahli waris kepada yang memberi hutang. Doakan anak saya insyaallah Muhammad Adam binti Julia agar pulih dari penyakitnya insyaallah, mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabbana adhib anhu albas ishfi anta syafi wa afi antal muafi la shifa illa shifaa shifaan la yughadiru saqaman wa la alaman amin Allahumma amin. Adakah wajib seorang ibu atau ayah memaksa anaknya yang lelaki yang sudah baligh pergi salat jamaah di masjid berdekatan dengan rumahnya? Wajib dipaksa ditunggu sehingga si anak bangun dan melangkah ke masjid, bukan sekedar menyuruh tanpa dipaksa. Bila mana masih belum baligh, menjadi tanggung jawab kepada orang tua untuk memaksa, ya, disebabkan itu masih tanggungan kepada orang tua. Bila mana sudah baligh, maka kewajiban itu kepada anak itu sendiri. Tetapi bukan bermakna bagi orang tua lepas tanggung jawab untuk mengingatkan kepada anaknya walaupun sudah baligh. Adakah perlu untuk dibangunkan? Ya, dibangunkan, apa salahnya dibangunkan, pun kita dapat pahala juga bila mana anak itu bangun dan pergi ke masjid. Kalau anak itu malas, kena dipaksa sedikit, kena dimarah sedikit, karena untuk kebaikan anak tersebut. Kita punya anak kalau malas yang darjah 6 lah, darjah 6 ya, nah masuk SPM, dia malas belajar. Oh tak apa, jangan belajar, kesian. Dia cakap macam tu, atau dia akan marah. Dia akan marah. Ya kan, apa sebab? Sebab nak kejar 9A atau 7A. Dia akan pagi suruh kasih bangun pergi sekolah. Ya kan? Atau untuk yang SPM sama juga. Kenapa dalam hal pendidikan ibu boleh marah-marah kepada anaknya untuk meraih kejayaan dalam pendidikan, sementara untuk meraih kejayaan daripada tanggung jawab dia kepada Allah kurang? Sebandingkanlah sejauh mana kita melihat anak-anak kita ini dalam hal agama dengan hal keduniaan. Kalau dalam hal keduniaan kita buat, dalam hal keagamaan kita kan mesti lebih. Sebab yang diutamakan adalah hal keagamaan, lebih lagi hak Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Waktu sudah lewat. Insyaallah kelas yang akan datang kita akan bahaskan tentang bab zakat. Bab tentang masalah zakat insyaallah. Ya. Ini untuk saya kah? Doa. Saya ingat Ustaz Muhadir tadi dekat sini. Tadi Ustaz Muhadir sini kan? Khair. Untuk berdoa sama-sama untuk peserta jemaah yang agar supaya ditanamkan rasa takwa kepada Allah, kecenderungan untuk berbuat taat, ditingkatkan keyakinannya oleh Allah insyaallah, dan diberikan kecenderungan kepada ganjaran di negeri akhirat insyaallah, untuk yang menulis dan ahli keluarganya dan untuk kita semua insyaallah. Oh, ini soalan pula. Panjang ini ada. Saya jawab minggu depan saja ya. Kalau tidak nanti letak di sini supaya. Ada doa untuk arwah semalam ini. Siapa? Siapa namanya? Haja. Ini kan. Bukan. Untuk selamat melahirkan ini. Anam. Mohon doa untuk Bapak Ibu mertua salah seorang jamaah Hajah Asma binti Ibrahim yang telah meninggal ke rahmatullah. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa sa'mud khalaha wa ghasilha bil ma'i wa thalj al barad naqiha min al khataaya kama yunqa thawbul abyad min ad danas. Allahumma abdilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha.
اللهم اذهب من عذاب القبر وفتنة وعذاب من عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها، واغفر لنا ولها. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم إنا نسألك أن تكرمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله، بعد طول العمر في صحة وعافية على طاعتك يا رب العالمين. اللهم رب الناس أذهب عنا وعنهم الباس، اشف أنت شافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا، نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشى، من نفس لا تشبع، من دعوة يستجاب لها. على هذه كل صار شامل آخر الدنيا والآخر، ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحتم فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.